So, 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 brada nanga sisa, goedemorgen. Mi e bari ala sma odi. Kon gi wan pikin nyunsu even nanga makandra. A no o duur langa, a o duur ongeveer wan 10 minuten, 15 minuten nomo. Mi hoop ala sma e meki en bun anga den fa pasa meki en grontapu. Mi hoop ala sma de gusontu anga den fa papa san e tiri en grontapu. Mi kisi wan aantal berichten fu bun furu sma, wan aantal berichten fu wan aantal sma mi kisi. Èn den berichten san mi kisi fu den sma, dan yu e si dati den sma de nanga nowtu, den sma de nanga tyotyo, den sma de nanga pina. Maar mensen, ala den pina san den sma e pina nownow, mi ben bari den sma. Mi ben sori den sma, mi ben bari den. Luku a mati fu mi dya srefi ben de bij di mi ben e bari den sma. Jermaine, Esaya, Djogo. Vanaf a bigin a man dati ben de bij di mi ben e bari den sma dati un o pina. Den no ben e yere, den no ben e arki. San den ben e du, na soso kosi den ben e kosi. Omen langa dei tv ben e kari mi fu go du interview nanga den man. Mi ben abi en druk, mi no ben man go. Omen langa den man ben e seni boskopu gi mi. Mi ben abi en druk, mi no ben man go. Esde den man seni boskopu gi mi taki den man wani taki nanga mi. Mi sori den man a bun, no span, mi o go, mi o kon. Di mi go, san e psa? Wantu ABOP sma, wantu buitenvrouwen fu Bravo alias, wantu buitenvrouwen fu a man den e bel e kon ini a live, e kosi ini a live, e taki omen fanya fanya sani ini a live, e du direct persoonlijk. Want un sabi taki den sma dati, den no man du politiek sani, altijd na persoonlijk den e val aan. Dati na den muizes en hoofden sma. Te wan politiek issue de, den sma dati no man du politiek sani, altijd na persoonlijk den e go. Mi kon drape fu taki abra politiek sani, abra ontwikkeling fu mi sma. Mi no kon fu yu bel mi aksi mi persoonlijk sani. Ma den muizes en hoofdes, fa yu e du sabi taki na den ben bel? Ten eerste, de meeste fu den no sabi taki Nederlandse taal. De meeste fu den e taki bun dipi. Dati na den muizes en hoofdes, so yu e sabi taki na den. Èn de meeste fu den, den e kari sma wisiwasi, kaba soso, wisiwasi. Dati na den muizes en hoofdes. Na den termen dati den lobi gebruik. Ma go luku nownow tide mamanten, kande den sani srefi ondrosei den no wasi ete. Want a no ala presi abi watra. A no ala presi abi stroom. Ma den muizes en hoofdes, wan kru fu den sma dati, te yu kari den fu kosi sma, taki lawlaw sani, dan yu feni den sma. Wel mi, te den tyari a vrijpostig dati kon tapu mi tijdlijn, mi e santi den, yere, mi e saka gi den wreed. Mi e saka gi den. Te den tyari den vrijpostig kon tapu mi tijdlijn, mi dati e saka gi den ernstig. Want den sma disi, ala fa a kondre disi e drai nownow, dan den no wani yere a tru, ma na den sma disi poti a kondre disi so. Di mi ben e bari den dati un o pina, san den ben e du? Na kosi den ben e kosi mi toch. Di mi ben e sori den taki a kondre o go fokop, un o pina, san den ben e du? Na kosi den ben e kosi. Èn nownow de, san bepaalde wan sori mi. Den echte muizes en hoofdes. San den sori mi? Ya, Miranda, yu kan taki san yu wani, ma wi o stem, wi muizes en hoofdes, wi o stem ABOP baka, meki a hati yu. A dati, dus a so yu e si o don den sma disi e denki. Dus bepaalde fu den muizes en hoofdes, a no ala den sma mi e taki, yere mensen. A no ala den sma mi e taki. Mi no e skeer ala sma tapu wan kamp. Dus a no ala sma mi e taki. Ma den muizes en hoofdes, bepaalde wan fu den ben kon nanga wan reactie, dan den e skrifi: ya, Miranda, wi o stem ABOP baka, meki a hati yu. San e hati mi? No wan kakalasi no o hati mi. No wan kakalasi no e hati mi. A mi, mi no e pina. Mi dati no e pina. No wan kakalasi no e hati mi. A ten di yu de ini faya son, mi de ini mi airco, sidon ini mi airco. Dus mi dati, te yu o stem bruya a kondre, te yu o stem broko a kondre, a no mi e du. A no mi e du. Trouwens, mi abi internationaal paspoort mi abi. Na internationaal paspoort mi abi. Te wi stem booko a kondre ya, te mi ede weri, na fu mi gwe na Amerika of ergens anders toch. Dus di yu e taki, Want a Muizes en Hoofden san e taki, ya Miranda, wi o poti en gi ABOP, wi o stem gi ABOP, meki a hati yu. Na yu zaak. Na yu e bepaal pe yu e poti en gi. A no mi e bepaal dati gi yu, na yu e bepaal. Ma dan yu no mus kon klets mi, want mi no e kon klets yu toch. Mi no e kon klets yu, dan yu no mus kon klets mi, noso mi o kosi yu. Yu o meki mi fali yu p'pa nanga dda an. Dus efu mi no e kosi yu, efu mi no e fali yu lastig, efu mi no e feri yu, yu no mus kon feri mi. Èn un mus leri maniri ook tu, un mus stop fu go e skrifi sani ondro sma live. Of go e meki reklame gi ABOP ondro tra sma live. Want tra sma no e du a sani dati nanga wi toch. Dus na wi abi a slecht gedrag. Un maniri no bun. Bepaalde fu den Muizes en Hoofden sma, den sma disi abi a busi maniri, den sma disi maniri no bun. DTV e seni kari mi, mi e go dape fu go du wan live dape. San bepaalde wan fu den e du, den e bel kon kosi dape. Den e bel du fanya fanya. Terwijl DTV taki duidelijk dat mensen, un bel kon, un kan aksi a man wantu vraag. Dan den e bel kon. Yo, Milanda, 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 ye, Milanda, san na den soso sani di yu e taki, Milanda disi, Milanda so, Milanda. Dus den sma, den no ferstan, den no ferstan taki DTV taki, na bel yu, a bel yu mus bel kon dan yu aksi wan vraag. Dati srefi den no ferstan. Dati srefi den no ferstan. Den no ferstan dati DTV taki den mu bel kon dan den stel wan vraag. Den no ferstan a sani dati. San den e du? Den e bel kon, dan den e kon taki lolo taki. A buitenvrouw fu Bravo alias san ben bel kon ini a programma. Mi sabi a sma dati sten bun. A buitenvrouw, san mi taigi en taki rot op. A sma dati, wan pisten, wan mati fu mi ben hori en gi en owktu fotosei. A ben go taigi wan man na fotosei dati Bravo mu tron president. Dan a wan fu den man na fotosei, wan fu den brada, mi fergiti a man nen. Dan a man ben saka tori gi en dape wreed na fotosei. Na a sem sma dati ben bel kon ini a programma esde. Èn a sma dati na wan buitenvrouw fu Bravo alias. Na a sma dati ben bel kon ini a programma esde. E taki omeni wisiwasi sani. Kande go luku fu a wasi en sani kba a mamanten dya. Kande en ondrosei srefi a no wasi ete fu a mamanten dya. Ma yu e bel e klets sma. Yu e bel e fal sma lastig, e feri sma. Mensen, mi o gi wan tori, den sma disi toch. Dan te yu e taki abra principe, dan den sma disi no abi principe. Den no sabi san na principe. A wan fu den frow san taki a sani, ye o Miranda, ye, wi e poti en gi ABOP baka, dan meki a hati yu. Ik denk dat je gestoord bent. Mi denki taki edesei no e wroko bun. Neks no e hati mi. Mi na den tra overige famili fu mi san e pina, a dati e hati mi wel. Den tra overige famili fu mi san e pina, na dati nomo e hati mi. Ma pe yu wani poti en gi of pe yu o go poti en, dat kan me geen moer schelen, kan me echt geen bal schelen. Dat kan me echt geen moer schelen, hoor. Pe yu wani poti en, na yu, a yu zaak. En sowieso mi sabi dati ala den hardnekkig Muizes en Hoofdes, den tranga ede, den bonkoro Muizes en Hoofdes. Mi sabi taki den sma dati sowieso na ABOP, a dape den o poti en baka, dati mi sabi toch. Dus yu no abi fu kon sori wan sani dati. Nownow de toch, mensen, bun furu fu den sma disi san e kon e kosi ondro sma tijdlijn, san e kon e skrifi omeni sani ondro sma tijdlijn. Aksi den san den o bori tide mamanten fu nyan. Aksi den efu den abi moni fu bai brede. Aksi den efu den abi moni fu poti gasolin. Neks den no abi. Alamala skeer. Ma den e lon e waka e kosi sma tapu sma tijdlijn. Of go skrifi rommel tapu sma tijdlijn. Mi dati e saka gi den, yere. Mi e saka gi den te mi e saka gi den dda anga den mma tu. Efu yu kon feri mi toch. Efu yu kon lul lul mi, mi e saka gi yu te mi e saka gi yu dda anga yu mma. Ai. Daarom yu no mus kon klets. Efu mi no e klets yu, yu no mus kon klets mi. Mi a no den tra fredeman fu a partij pe mi de dape, yere. Mi a no den tra fredeman dape fu pe mi de dape. Mi a no den tra fredeman fu a partij pe mi de dape. Mi, efu yu kon klets mi, mi dati e saka gi yu wreed. Daarom mi e taki tapu eigen titel. Dan no wan man no man kon soi mi nek. Mi e wipi wan esi klap fingi a doti towe faw. Un mus sabi a sani dati bun. En den Muizes en Hoofdes, a jungle commando gedrag, un mus tapu nanga a sani dati. Un no man tyari a sani dati go gi ala sma. Efu den wan man e bel kon ini a programma, dan a man o taki ya, ma Miranda e taki politiek sani, ma ala yuu a e taki abra ABOP. En mi no lobi a sani dati. Keskesi, yu no abi fu lobi a sani dati. A no yu e bepaal abra san mi e taki. A keskesi san ben taki a sani dati esde, san ben bel kon taki a sani dati esde. A no yu e bepaal abra san mi e taki. Na misrefi e bepaal abra san mi e taki. Wipi wan esi klap fingi a doti towe faw. A no yu e bepaal a sani dati. En den sma disi toch, mensen, te yu luku a heri politiek systeem san e psa nownow, dan un probeer fu volg mi even. TCT over busvervoer. Binnenlandse busvervoer. Na ABOP de dape. RO, regionale ontwikkelingen. Binnenland, Nickerie, Wageningen, Albina, Mungo, Atjoni. Na ABOP e go abra a ministerie dati. A no den abi en, ma na den e beheer a ministerie dati, na den e go abra a ministerie dati. Un skrifi, na twee kaba. Grassalco e fadon ondro ABOP ook tu. Na drie kaba. Pe a dyugudyugu ben pasa na Maripaston dati sei, pe a overheid e wroko gowtu dati sei. No wan fu den gowtu dati un no e si, anga den graniet sani, steenslag sani san den man e wroko dati sei. No wan fu den sani dati un no e si. A volk no e si niks. A ministerie dati, a afdeling dati e fadon ondro ABOP. Na fo kaba. Gowtu, mi o leri unu politiek sani. Gowtu e go abra benzine, diesel, olie, et cetera. Na overheid abi gowtu. Gowtu e fadon ondro ABOP beheer. Na feifi kaba. Feifi. Staatsolie, san e wroko udu, sorry, e suku oli, e wroko oli, et cetera, et cetera. E fadon ondro beheer fu ABOP tu. Na siksi nownow kaba. Goudordening, san e go abra gowtu, vergunningen fu gowtu, et cetera, et cetera. E fadon ook tu ondro ABOP beheer. Na seibin un de kaba. Un mu e teri mi e yere. Dan un taigi mi efu mi e lei. Te mi e fal den man ana, a no zomaar. En dati na wisiwasi. Te yu luku ala den sani san den man abi, dan den man no man seti niks. Dati na kaba soso wisiwasi. Na seibin kaba. Mi ben stop na goudordening. Dati e kon seibin. Na ABOP a beheer dati, abra goudordening. EBS, EBS e fadon ook tu ondro ABOP beheer. San e go abra stroom, et cetera, et cetera. Na aiti, na aiti ministeries, aiti kaba afdelingen. CBB, san e go abra paspoort, pe omeni fromu, omeni were den ben e psa dape. A e fadon ondro ABOP anga PL, na den e beheer dape, CBB. A e kon neigin, neigin ministeries, neigin afdelings kaba. Mi no kaba ete. ROGB, ROGB san e go abra grontori, bosbeheer, bosbeheer ROGB, e fadon ondro ABOP ook tu. Na 10, 10 ministeries, 10 afdelingen un de kaba nownow. San moro, den sani lai te mi no man onthoud ala den sani. Wat nog meer? Oké, den sani lai, mi no man onthoud ala den sani. Maar in elk geval, den man abi honderden DC's ook tu, den man abi. Den man abi honderden directeur, den man abi. Den man abi honderden ambtenaar, den man abi. Net mi stop na 10 punten fu den sani di ABOP e beheer. Dan wi e go doro ete. A ini DNA, ABOP abi neigi DNA-leden. Den DNA-leden dati, no wan fu den no e taki, alamala e tapu den mofo. Want den basi ben taigi den taki den mus tapu den mofo. Wi e volg toch omeni sani. DNA-voorzitter, pe ala den goedkeuring e psa, pe den wetten e meke a ini DNA, na ABOP abi a voorzitter dape. Fu DNA-voorzitter na ABOP. Mi no kba ete, a VP-post, na ABOP abi a VP-post. A VP-post na ABOP abi en. Dan ete den man disi e kon taki den no sabi niks, ze weten het niet. We, mi e taigi u taki na dati na wisiwasi. Te wi luku ala den sani di u abi, ala den sani di u mu beheer, dan wi e kon e taki wi á sabi niks, meke den sama nyan alisi anga wataa. Dati na wisiwasi, na dati na kaba soso. Na dati na wisiwasi. Miranda taki so. En dan a VP-post, a RVM, a ministerraad, e fadon ook tu ondro a VP-post. Pe ala den beslissingen e teke, ala den wetten e meke, pe den begroting e keur bun na RVM. Ala woensdag, ABOP voorzitter Bravo, ala woensdag a man abi vergadering anga ala den ministers na RVM-post. Dan den man disi e kon taki den no sabi niks, na president e du den sani, den no sabi. Dati wani taki yu swaki toch, dati wani taki je bent niet geschikt toch fu du a politiek wroko toch. Dati wani taki je bent niet geschikt toch. Dus efu NDP no ben de dape fu e yepi wi, e lukuluku bepaalde sani. Efu BEP no ben de dape fu e yepi wi e lukuluku bepaalde sani, u ben kaba a soso toch. U ben kaba a soso. Tijdens het frontregering, ondro frontregering, dan VHP ben koni wreed moro den man fu front. Dan NPS no ben man volg den man fu VHP anga den man fu PL. Want den man ben fara moro NPS. San ben psa? Den man ben e du omen sani toch. NPS, Venetiaan, den man dati ben sidon e luku. Den man no ben man seti niks. Nownow de, na a sem sortu sani e psa. A combinatie tussen ABOP, PL, VHP. PL anga ABOP no man controleer VHP. Den man no man check VHP, den sani san e psa. ABOP anga PL, den man de enke tu bobo dape. Den man de dape enke tu gaan bigi bobo. Den sidon dape e daai ede. Den man sidon de e daai ede enke tu gaan bigi bobo. Den no man controleer VHP. Wi abi koloku taki den man enke Da Sabina de dape. Den man enke Tyen, Bouva. Wi abi koloku taki den man dati de dape. Aden, nanga, fa den e kari en, wantu fu den tra man fu NDP dape, den konikoniman dape. Wi abi koloku taki den man dati de dape fu e check, fu e controleer san e pasa, noso u ben kaba a soso. Noso u ben kaba, want den man fu ABOP, den man no de bezig anga politiek sani. Den man dati no de bezig anga politiek sani. Den man na soso udu sani den man e denki. Den man na gowtu den man e denki nanga udu, fa fu wroko udu. A den sani dati den man e denki. Den man no de bezig anga a fini fu a politiek. Te yu go aksi a voorzitter fu ABOP wan sani, san a man e taigi yu? A no sabi niks, hij weet het niet, a no sabi. Omdat ABOP, den man no de bezig anga politiek. A man sori den sma taki, efu a koers pasa 30, dan gaan ze inpakken. A dati a man ben taki toch. A no mi ben taki a sani dati, a dati a man ben taki. Nownow a koers na 37. San a man e du? A man e go tapu podia, dan sei go e dyompo e dansi tapu podia. A man go tapu podia e dyompo e dansi. E taki moni e prati, 10 US, 100 US, 500 US. In plaats fu a man teki a moni dati go krin mungo. In plaats fu a man teki a moni dati go seeka watra gi den sma. Dus yu e si taki den man disi no abi a ontwikkelingsmind, den man no abi en. Den man disi e libi nanga san a dei e tyari kon. Ma a ontwikkelingsplan den no abi en. Den man disi te yu kari den fu modo, dan yu feni den man. Te Te yu kari den fu kosi sma, dan yu feni den man. Ma a ontwikkelingsplan, den man no abi a sani dati. Want fu wan man san e ben e gaan miljonair so, ne en Mungo tan so. Esde mi ben de na Mungo. Esde mi ben de na Satin na Mungo. Mi ben de na Bernarddorp na Mungo. Mi ben de na, fa den e kari dape, Julianadorp na Mungo. Esde mi ben de dape na Mungo. Go luku fa Mungo e si eruit. Go luku fa Mungo tyobo. Go luku fa Mungo broko. Go luku. Go luku efu mi e rei. Mi no ben meki foto. Omdat a ben dungru, mi no ben man meki foto. Ma go luku fa Mungo e si eruit, efu na lei mi e lei. Yu kan go luku. Go luku efu mi e lei. A grasi na Mungo nownow, a hei, a grasi hei moro mi. A grasi na Mungo. Den pasi fu Mungo. Den zijwegen. A pisi pe den Yampanesi e tan dati sei. Te yu rei langa, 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 langa pasa, fa den e kari dape. Te yu rei langa, langa, langa na a hoofdweg dape, pe a wenki dape, pe a benzinepomp de dape. Te yu rei dape langa, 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 te yu bendi links gwe dati sei, wan fu den sei pasi dape. Te yu rei, yu bendi links gwe a bakasei dati sei pe den Yampanesi lai anda. Go luku fa den pasi dati, ala den pasi dati broko. Go luku fa ala den pasi de broko. Go luku fa den pasi dati broko. Go luku. Go luku efu mi e lei na Mungo. Dan den man disi abi dek'ati e kon taigi sma taki den abi kownu. Ala sma mu du mee anga den, den abi kownu. Ma den man eigi gebied, den man no man seeka. Ma te yu kari den fu kosi sma, dan yu feni den. Mi dati meke den pee fu mi, mi e saka gi yu wreed. Dus te mi kaba saka gi yu, kande noiti moro yu kon a Facebook. Te yu wani, dan yu durf kon pee fu kon lul mi, dan mi o soi yu. Te yu wani tok, dan yu durf pee fu kon lul mi. Of share mi sani, dan yu kosi lawlaw sani dati sei, te yu share tok. Te yu share tapu yu tijdlijn, dan mi o kisi wan wenk tok. Dan mi o kisi wan wenk taki sowan sma share wan sani fu yu. Dan efu mi firi fu piki yu tok, dan mi o go live tapu yu anga yu dda anga yu mma. Dan mi o kaba anga yu a soso. Te yu wani, dan yu pee fu. Te yu wani tok, dan yu pee fu, dan mi o soi yu. Mi nái klep sma zomaar, ma efu yu kon fufeli mi, dan mi o saka tori gi yu. Èn mi abi, mi lai tori fu saka gi. Mi lai tori fu saka gi. Te yu wani, dan yu pee fu, dan mi o soi yu. Te yu wani tok, dan yu pee fu kon klets mi. Mi e kosi yu dda anga yu mma te mi kaba anga den a soso. Yu dda anga yu mma, mi e kosi den te mi kaba anga den a soso. Bika na den no leri yu respect nanga maniri. Èn na daarom meke yu e go fuferi sma. Na daarom meke yu e go feri, yu e go klets sma, omdat yu dda anga yu mma no leri yu maniri. A dati meke yu e du a sani dati. Mensen, a tori san un ben e taki abra esde. Dan pe mi de na DTV dape, dan wan fu den buitenvrouw fu Bravo bel kon ini a show. Dan a sma e kon aksi mi omeni persoonlijk, omeni sortu lawlaw sani. Dan mi e sori a vrouw taki gwe yere, gwe, oprotten, je moet snel, je moet snel oprotten, yu mu gwe. Je moet snel oprotten, gwe. Hii dei den e kosi sma, ma go luku nownow. A osu fu den faya te, airco srefi den no abi. Ma den e kosi sma heri dei. Den sma disi, wantu pikin tyobo boi anga wantu pikin tyobo meisjes. Na Bravo e gi den wan pikin 200 SRD, wan pikin 300 SRD. Wasmachine srefi den no abi a oso. Airco, na yere den e yere fu airco. Noiti den sidon ini wan airco ruimte. Dan den pikin tyobo boi dati, go luku pe den e tan. Dan na den Bravo e fende, e gi den wan 200 SRD, 300 SRD. Go kosi Miranda, go fufeli Miranda, go val Miranda lastig. Dan den e kon e teke slag gi den dda anga mma. Ma den sma dati, wan aantal fu den sma dati, wantu pikin tyobo boi anga wantu pikin tyobo meisjes. Go luku pe den e tan. Watra srefi den no abi. Fa tide mamanten dya, de meeste fu den, den no wasi den sani ondrosei ete. De meeste fu den, den kakalasi srefi den no wasi ete tide mamanten. Want pe den e tan dape den no abi watra. Den oso no abi hydrofoor fu hari watra kon. Den oso no abi boiler fu faya watra. Den no abi airco, noti den no abi dape. Ma den e waka e kosi sma. Dati wani taki den sma, a no ala sma mi e taki yere, mi e taki abra a groepje san e kosi sma. Èn a groepje dati a no wan tumsi bigi groep. Mi e schat Ongeveer kan de wan 30 sma ongeveer. Fu den muizes en hoofdes san e kosi sma. Den sma dati e kisi pai, den e kisi moni fu go kosi sma speciaal. Èn den sma dati, a groep sma dati, na wan groep sma san den no abi ferstan. Altijd den abi drie onderwerpen. Kaba, soso, wisiwasi, soso, yu e law, yu disi, yu dati. A soso kosi den sabi kosi. Èn den no sabi taki Nederlands. Dus yu e herken den direct ook tu, omdat de meeste fu den, den no sabi taki Nederlands. A wan fu den, a buitenvrouw fu Bravo san ben bel kon ini a programma esde, di ben kon taki den lawlaw sani. Anga den tra loopjongens fu Bravo san ben bel kon ini a programma esde na DTV. Dan mi e sori DTV taki, den sma disi, mi sabi den sma disi. Den sma disi, a stijl fu den, te mi analyseer, diagnose, diagnostisch, dan mi sabi taki na den muizes en hoofdes. Omdat den sma dati, altijd den e go persoonlijk. Altijd den e go persoonlijk. Den no abi ferstan fu politiek. Den no man taki politiek sani. Na persoonlijk den e go altijd. Altijd na persoonlijk den e val aan. Dan den sma disi toch, mensen. Te yu luku fa a kondre fu wi tan so nownow. Na den toch. Den sma disi basi taki: wij zijn voor 5 jaren gekozen. Èn wi e tan a ini regering 5 jaren. Èn wi e nyan aleisi anga watra. Dan sama schuld? Na lei mi e lei? A dati den basi taki toch. A dati den basi Bravo ben sori den toch. Wi e tan a ini regering 5 jaren èn wi e nyan alisi anga watra. Dan te yu e pina, pe yu mu go? Te yu e pina, sma mu yepi yu? Dan na yu basi Bravo toch. Na yu basi Bordeaux toch. A man dati ben taki a man o saka den prijzen toch. A lei mi e lei? Ala den video dati de, efu yu wani mi kan share a video. A video, yu basi taki, yu basi ben taki te a koers pasa 30, yu basi Bravo. A man ben taki te a koers pasa 30, dan gaan ze inpakken, dan den o go na oso. Want dan a kondre no e drai bun. Nownow a koers na 38. Yu basi Bravo de a fotosei e dansi e dyompo tapu podium. Enke neks no e pasa. Ala mun a man e sende teke 20 Afrikan, 30 Afrikan kon ini a kondre. E pai omeni moni den man e pai. Plus den man e gebruik omeni lanti sani. Den man e, ala den begroting dati te yu teri per maand, na duizenden US di den man e spend dape. E teke omeni Afrika e tyai kon. Den moni dati, den man ben kan teki den moni dati go yepi den pôti sama fu a kondre fu wi. Bravo, Bravo ben kan teke den moni dati go yepi den sma fu a kondre fu wi. Ma san a man e du? A man e go a fotosei, omdat den man disi, a strategie fu den man disi na fu hori den sma fu wi don. Den man disi e hori den sma fu wi don, èn den man e hori den sma fu mi achterlijk. A dati den man disi e du. San Bravo e du? A man e go ini a foto. A man e go dyompo dansi dape ini a foto. A man e go dyompo dansi. A man e taigi den sma. Pikinengre o kisi 10 US dala. Den umasma o kisi 100 dala. Den moro moi sma o kisi 500 dala. Den man disi no abi ferstan. A moni dati, teki a moni dati dan yu go investeri ini den wijken fu den sma. A no zomaar mi e taki den sani. Te mi e taki den sani, a no zomaar mi e taki den sani. Bravo, yu ben kan teki a moni dati, dan yu go investeri gi den pôti sma. Ma san yu e du? Ala mun na bijna 30 Afrikan yu e sende teke komoto na Afrika. Omeni sowtu bonuman yu e sende teke tyai kon dya? Trawan e dede e koti densrefi anga how. Yu e sende teke. Ala den moni dati di e gwe na den Afrikan dati. Want den Afrikan no e kon zomaar fu soso. Den Afrikan e fende moni. Èn den moni di den man disi e fende, a pasa 1 miljoen US. Èn den lanti sani di wi e gebruik, lanti wagi, lanti benzine, lanti diesel, di wi e teke e rij den Afrikan dya e koiri, e go e teke den Afrikan. Yu sabi omeni moni dape? Den moni dati di wi e vermors dape. Bravo, den moni de, un ben kan teke den moni dati dan un yepi den sma na Mongo toch. Un ben kan teke den moni dati dan un yepi den sma na Albina toch, Bravo. Un ben kan teke den moni dati dan un yepi den sma na Pontbuiten toch. Un ben kan teke den moni dati dan un yepi den sma na Wintiwai. Un ben kan teki den moni dati dan un yepi den sma na Menkendam. Un ben kan teki den moni dati dan un yepi den sma na Abrabroki. Un ben kan teki den moni dati dan un yepi den sma na Flora. Un ben kan teki den moni dati dan un yepi den sma na Nickerie, Wageningen, Atjoni, Brokopondo, Brownsweg. Un ben kan teki den moni dati yepi den sma dati. Ma nei, san yu e du? Bravo, yu e go a fotosei, dan yu e go dansi tapu podia dape. Dan omdat fa yu lobi a bari nen, yu lobi a bari nen sani, dan san yu e du, dan yu e teki moni, dan ya. Pikinengre, 10 US o kisi. Dat is geen ontwikkeling, dat is niet duurzaam. Den man disi no abi verstand tok. Den man disi no sabi san na duurzaam ontwikkeling. Di yu e sori den sma taki, ai, pikinengre o kisi 10 dala. A frow de o kisi 100 US. A taa frow de o kisi 500 US. Na sma san no abi ferstan e wroko so. Ma wan koni sma no e wroko so. Un e si, luku, mi no e taki gi Chan nownow. Ma un e si dati Chan e du den sortu sani dati. Chan no e du den sortu sani dati tok. Un e si dati den man enke Mangli e du den sortu sani dati. Mangli no e du den sani dati. Un e si dati den man leki Sarju ben e du den sortu sani dati. Sarju no ben e du den sani dati. No wan tra sma abi den gedrag dati. Na den man disi wawan abi a gedrag dati. Dati wani taki, yu e si kaba taki den man disi, a heri kuru fu den man disi no abi ferstan. A heri kuru fu den man disi no abi ferstan. Èn mi Benny Miranda, Gado sende mi kon fu taigi den man disi a tru. Benny Miranda, Gado sende mi kon fu druk a tru gi den man. Den man disi, te yu e taki abra wisiwasi kaba soso, dan na den man disi. Luku omeni ministeri, omeni posto, omeni sani den man abi a ini regering. Neks, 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 den man no man seeka. Den man na soso wroko gowtu, seri konsesi, seri gowtu busi, wooko gowtu, puu gowtu, teke moni, seri busi gi omeni Sneisi, seri busi gi omeni dati, seri busi gi dati, seri busi gi so, teke omeni duizenden US, omeni miljoen US fu a kondre. Door domeinen gron san den man disi e seri. Go luku ini via 2000. Ala wiki den man disi na omeni domeinen gron san den man disi e seri. Omeni honderden duizenden, miljoenen US. Den man e seri den domeinen gron. Dan den man e teki den moni disi. Dan den man e go e du show, e pee moniman. Ma den man, no wan belasting den man disi e pai. Den man disi no e pai no wan belasting. No wan koprosensi belasting den man disi e pai. Mensen, na den man disi na den landvernietigers. A no tra sma. Na den man disi na den landvernietigers. Èn mi, Gado seni mi kon fu druk a tru gi den man disi. Èn daarom den man fu BEP, den tra man fu BEP, den man fu mi fu BEP dape, den fredeman, den man san e frede, mi nanga den man dati no man du politiek, den fredeman. Ala den fredeman dape e fadon ondro mi. Miranda taki so, den tra man fu mi fu BEP dape, ala den fredeman dape fu BEP. Mi nanga den man dati no man du politiek sani. Ala den e fadon ondro mi. Mi politiek niveau hei moro den man dati. Mi politiek niveau hei moro den man. Esde den man bereken taki ai, wi o sende kai Miranda. Dan meke Miranda kon na DTV. Dan wi o poti wan kru fu den ABOP'ers meki den bel, bombarderi Miranda dape. Wi o seti en so gi Miranda. Bereken taki a bun. Ma mi sabi taki mi na takiman, mi sma nái wini mi anga taki. Te mi go dape, wi someni journalisten de dape, mi no e frede. Yu kan kon anga omeni sortu vragen yu abi. Dan mi e go dape ini a presi. Dan te san mi doro dape ini a presi, dan mi e si dati omeni sortu vertragingen ben feni presi. Dan baka dati dan a show start. Dan a momenti san a show start, dan a journalist dape, a man ben denki fu from man wantu vragen. Maar yu sabi Miranda a man si, man no de san e taki moro Miranda. Dan mi drai den man tapu dape. Ma a man na mi mati yere, èn a man na wan koniman de drape yere, èn mi lobi a man dati. Na wan koniman de drape. Ma a man ben wani drai mi tapu anga wan aantal vragen, ma a no luk. Dan baka dati dan wantu sma o bel kon ini a show. Dan a buitenvrouw fu Bravo, dan a man o bel kon. A man wani kon saka, a sma wani kon saka tori gi Miranda, dan yere a sma no. A sma o bigin direct persoonlijk nanga wantu persoonlijk sani. A wani saka tori gi Miranda, a berekent taki yu. Mi no o piki yu srefi, rot op, je moet oprotten. Want mi sabi direct, door a fasi fa a sma reageer, mi leisi puru langa ten kba taki, ei, a sma disi na wan fu den buitenvrouw fu Bravo. A wani kon weri mi skin dya, dus rot op, mi no e taki nanga yu. Dan wantu fu den tra yongu, wantu fu den loopjongens fu Bravo, dan den man dati o bel kon ini a show. Dan a momenti di den man e bel kon ini a show, dan a heri fasi fa den man e taki, want yu sabi den man dati no man taki Nederlandse taal toch. Den man abi problema nanga Nederlandse taal. Plus a accent fu den man, yu e yere direct taki den man disi nownow san e bel dya na wantu mongoman, den muizes en hoofdes, na wantu fu den loopjongens fu Bravo. Door a heri stijl fa den man e taki, dan mi e leisi den man puru direct. Dan so mi e sori den man taki, ei, ala den man poti na den presi. So den man taki, yu no mus tyari den sani dati kon na Miranda. Miranda, a man disi na wan pikin fu Gado, san Gado seni kon fu leri wi maniri nanga respect. Mi a no den tra fredeman fu a partij pe mi de drape. Mi e herhaal a sani dati, omeni leisi mi e taki a sani dati. Den tra man fu mi fu BEP dape. Mi a no den tra fredeman dape, mi, yu no man tyari en kon na mi. Yu no man tyari den sani dati kon na mi. Èn daarom mi sori den man fu mi dape omeni leisi tu. Omeni leisi mi sori den man taki mi no man du politiek sani nanga fredeman. Ala den man san e frede dape, mi de na den man tapu. Mi no man go sidon taki politiek sani nanga ala den man dati. Efu yu e frede, dati wani taki mi niveau hei moro yu tumsi. Mi niveau hei moro, te mi go sidon taki politiek Nederland, dan mi ben e taki politiek sani nanga bakra. Èn dan te mi nanga den bakra ben sidon e taki, dan den bakra no ben man wini mi. Dya na Sranan toch, yu kan seni sortu journalist yu wani, yu kan seni kon. Yu kan seni, efu DTV, efu yu wani toch, dan yu seti wan uitnodiging, dan yu kan poti Sampi, poti Sampi. No, yu no mus poti Obed Knapen, want a man dati na mi neefje. Mi no wani gi mi neefje syen, want mi lobi mi neefje toch. Ma dan yu poti Sampi, poti Jordan, poti Leo, dan yu poti Bravo, dan yu poti Moses Asaiti. Feifi man fu ABOP yu kan poti. Dan Miranda, dan mi wawan e kon dape fu taki nanga den man dati. Dan wi o discussieer abra politiek. Miranda wawan o taki nanga den feifi man dati dape na DTV. Dan mi e sori wi dati mi e taki klem ala den man dati. Te mi bigin taki nanga den man dati, den man no man, alamala mi e taki klem. Èn dan mi o sori unu duidelijk dati den man no abi ferstan fu politiek. Mi o sori wi. Dus a no bluf mi e bluf. DTV, yu mag seti a uitnodiging dati. Mi e daag den man uit. Miranda, mi e daag den man uit. A politiek debat disi. Yu kan poti Leo, yu kan poti Bravo, yu kan poti Jordan, yu kan poti Sampi, yu kan poti Kodomusu. Feifi, yu kan poti den feifi man dati yu kan poti. Ma yu no mus poti mi neefje Kanape. Obed, a man dati na mi neefje. Mi no wani gi mi neefje syen. Dan yu poti ala den feifi man dati. Dan Miranda wawan e kon. Dan mi e taki tegen den man dati, ala den man fu ABOP. Dan mi e sori yu taki den man no man taki niks. Te mi de drape, mi e taki klem alamala, mi e taki klem, mi e taki fasi den alamala. Politiek, a no go wi o go feti, a no trobi wi o go meke, ma wi o go discussieer abra a politiek. DTV mag seti a sani dati. Dan mi o sori yu wan sani. Dan mi o sori kondre dati den man disi no sabi noti abra politiek. Den man disi, den man no sabi niks abra politiek. Seti a sani dati DTV, dan mi o sori den man disi sama na mi. Seti a sani dati. Mensen, een fijne ochtend verder. Een fijne dag. Ik ga jullie groeten. Wan sma taki dya dati den o boto mi. Nee toch, den no o boto mi toch. Fa den o boto mi? Nee. Te wi o taki dape, wi o taki anga regels toch. Want mi o taigi DTV taki luku no. Ala sma e taki om de beurt. Ala sma mu taki om de beurt. Efu wan sma bigin taki fanya, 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 mi e opo, mi e gwe. Mi e opo, mi e gwe. Dus a afspraak dati o meke van tevoren. Efu na Bravo fosi o taki, efu na Kodomusu fosi o taki, efu na Leo fosi o taki, efu na ala den man fu ABOP fosi kan taki te den kaba, dan Miranda o reageer. Dan mi o reageer, èn dan mi wani 5 minuten nomo mi wani fu reageer. Ma un no o taki fanya, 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 fanya door mekaar. Te alamala kaba taki, dan mi de aan de beurt. Dan mi o taki now. Dan mi o bigin anga Bravo. Dan te mi kaba anga Bravo, dan mi o bigin anga Leo. Dan te mi kaba anga Leo, dan mi o bigin anga Kodomusu. Dan te mi kaba anga Kodomusu, dan mi o bigin anga Jordan. Jordan di nái durf fu opo en mofu dape a ini DNA. Dan te mi kaba anga Jordan, dan mi o bigin anga Sampi. A so mi o teke alamala. Ma un no mu taki door mekaar heen. Na om de beurt. Dan mi e soi wi taki mi e taki klem ala den man disi. O Bravo, o Leo, o Kodomusu, o Jordan, o Sampi. Den man disi no abi ferstan fu politiek. Go luku san e psa a ini DNA nownow. A ini a kondre fu unu nownow dya Sranan, den sma e dede anga pina. Den man disi no man sete neks, den man disi no man sete. Un nái bribi mi no? Oké, dan a bun. Wi o merk ete. Mensen, ik ga offline. Vincent, fa a waka? Vincent. Mi mati srefi de online dya. Mi mati srefi de dya online, baa Vincent. Baa Vincent, fa a waka, yongu? Fa a waka, baa Vincent, o fa? Ai brada, yu mati ben kon dya even saka tori gi den man disi even, den man disi no sabi tiri kondre tok. Den man no sabi tiri kondre, ma den man e lul lul heri dei, den man e lul lul abra politiek sani. Terwijl neks den man no sabi abra politiek. Pikin Slei wini den man 5-0, den man wani kon feti anga mi. Pikin Slei wini den man 5-0, den man wani kon feti anga mi, omdat mi e teke kick. Terwijl te Barcelona plei anga Real Madrid. Wan voorbeeld yere. Kon un taki Barcelona prei tegen Real Madrid. Dan efu Real Madrid lasi, den man fu Barcelona e dreigi den man fu Real Madrid tu tok. Is normaal. Efu Barcelona lasi, den tra man e dreigi den man tu. Na so voetbal sani de. Dus te wan wedstrijd de, dan yu lasi. Nederland. Te Ajax go plei nanga Feyenoord. Te Ajax go plei nanga Feyenoord, dan kon un taki Feyenoord lasi. Den supporters fu Ajax, na heri mun den e dreigi Feyenoord, is normaal. Dus Pikin Slei go plei anga, Notch go plei anga Pikin Slei. Pikin Slei wini den man. Mi e teke kick. A sani na sport tok, mi e teke kick, mi e lafu, ik vind het leuk. Waarom ik het leuk vind en waarom mi e teke kick? Omdat Bordeaux ben abi wan bigi smoel. Fosi a wedstrijd ben bigin, a man ben bigin bluf, a man ben bigin gafa. Daarom den man taki bluf no bun, gafa no bun. Ma fosi a wedstrijd ben bigin, ne Bordeaux ben abi wan bigi smoel, a man ben e gafa. Fa a man wini den man, ye, a man wini. Di mi yere den man lasi 5-0, bereken taki so mi o soi den man disi. Mi o soi den man disi. Dus mi na kick mi e teki. Na kick mi e teki over a sani dati. 5-0 den man wini den man. Di mi e dreigi den man, mi e teke kick. San den man wani du? Den man wani feti anga mi. Den man e sende bericht gi mi taki, ye, Miranda, wi o miti. Miranda, wi o feti. Miranda disi. Miranda, wi o feti anga yu. Miranda disi. Dus den man disi onsportief. Yu no mag dreigi den, ma den mag dreigi yu wel. Yu sabi omeni leisi den man disi e dreigi mi, mi nái span anga den man. Den man e teki mi foto e bewerkt. Wan man den e kari Rico, e teki mi sani e bewerkt, e teki mi video e bewerkt, e teki mi foto's e bewerkt. Te mi luku den sani, dan mi lafu gewoon, dan mi delete, dan mi taigi den sma taki un no teki mi ini den wisiwasi sani disi yere. Omdat den sani dati nái du mi neks. Winsi yu teki mi foto bewerkt, yu du disi, yu du den sani dati nái du mi neks. Solanga mi abi moni fu nyan, solanga mi abi moni fu poti oli na mi wagi, Den taa sani de nái du mi neks. Den kosikosi fu den owktu nái du mi neks. Te mi firi, dan mi e piki den. Te mi firi, dan mi e fadon tapu den dda anga den mma. Ma den kosikosi fu den, a nái du mi neks. Ala den sani di den e teke e bewerk. Te mi luku den sani, dan na lafu mi e lafu, mi e lafu te mi fadon na gron. Den sani dati nái du mi neks. Solanga mi abi wan pikin moni fu e poti oli na mi wagi, solanga mi abi moni fu bai nyanyan fu nyan, a dati belangrijk gi mi. Ala den taa sani san den sma disi e du, teke sani bewerk, chef, san teke dan du, den sani dati nái du mi neks. A no e interesseer mi. Ala dei na vrolijk, vrolijk fu mi e de. Te mi luku den sani dati, a dede mi e dede anga lafu. Den sani de nái du mi neks, neks, den sani dati nái du mi. Te bepaalde wan kon skrifi lawlaw sani of te den kon kosi, dan blokkeer den puru. Omdat saide mi e blok den, omen tra sma de tapu mi tijdlijn tu. Èn efu yu e kon kosikosi, kon skrifi omen lawlaw sani, yu e kon kosikosi, dati wani taki yu dda anga yu mma no kweki yu bun. Yu abi busi maniri, yu abi agu maniri, dan mi e blokkeer yu puru. Efu mi wani, dan mi e kosi yu dda anga yu mma tyobo tyobo. Want dati wani taki den no gi yu kweki. Den no leri yu maniri anga respect. Dan mi e kosi yu dda anga yu mma tyobo tyobo, dan mi blokkeer yu puru. Ma verder den sani dati, mi nái span anga den sani dati. Oké mensen, a sai. Ik ga jullie groeten. Een fijne dag. Bye bye. Ciao. One love.